duheze Imana icyubahiro. Haleluya. Hallelujah. Shima Imana kuri bene data barangije kuvuga amagambo meza. Amen. Amereye umutima neza. Umuririmbyi yaravuze ngo ni nk'amazi afutse cyangwa akonje cyangwa ya firiji mugani wanyu tuzi Icongereza yimbeho ngo iyo umuntu yanyoye umutima watse uzawumva ko ugubwa neza. Aya ni amagambo azatuma umutima waje kwakira ugubwa neza. Duheze Imana icyubahiro. Haleluya. Shima Imana guhagarara hano. Amen. Narabisabishije ariko nyine nca kuri mushiki wanje Alice. Abari we mbwira ndamubwira ngo azobwira, ariko twari twavuganye na pasiteri ubuheruka mpaye nja muri Kenya tibyakunda mu kugaruka ngaruka mpaye nirukira gufinga bituma nihuta ibyo nari navuze nanje sinabikora. Ndongera kandi twasiye kuvugana irindi nyine maze kugera hano. Ndamushimiye kuba yaranakiriye. Pasiteri twarabanye mu rugendo rukomeye atarambara costume yagaza yambara teni ariko akavugira Imana kandi agakorera Imana. Ibi nimba mwamubona ahagaze hano naho niho byavuye. Timubwiraga ngo ni hano byavuye, naho niho byavuye. Duheze Imana icyubahiro. Haleluya. Twajanye nyine muri urwo rugendo dutaramira Imana bigenda neza. Kuri uyu munsi namangambirira kuva ngeze mu Buganda ndavuga ngo nzagera mu itorero ryiwe ndirebe ndisuzume. None naribonye. Duheze Imana icyubahiro. Haleluya. Uko mpagaze hano ndi kumwe n'umubyeyi wanje kubw'umubiri no kubwa kiroho. Ndi kumwe na pasiteri, ni pasiteri wanje, nibo batureze. Nimba dusenga nibo twarebeyeho. Nibo badutoje gusenga, batwereka uburyo bwo gusenga kandi twicisha bugufi. Duheze Imana icyubahiro. Haleluya. Ntabwo baduhaye gusenga ko gupayagurika. Oya, bagaza baducisha bugufi, baradutereninga neza. Iyo training ndatekereza ko izagira akamaro, bakihari nabo bazoza babireba. Kandi iyo umuntu ari kumwe n'umwarimu wiwe Bwana asifiwe. Amen. Cyangwa se umubyeyi wiwe abari wabona umwana uri kumwe n'umubyeyi ntazagira ubwoba pi. Habe niyo bamubwira ngo hari ahirya hari ikibazo taco bizamubwira zamuvuga ngo ari kumwe na se. Nanje niko bimeze kuri none. Ndi kumwe n'umubyeyi wanje kubwa kiroho no kubw'umubiri ndabwoba mfite ko ndama niyumva. Ko ndama niyumva. Amen. Duheze Imana icyubahiro. Haleluya. Shimiye na mwene data kuba twarabonanye yari muri Kenya ariko ngo aze ngo yumve kuko turi hano nawe araza turafatikanya. Akunda gusenga cyane kandi akunda Imana, anagize neza ndango murabyiyumviye cyane. Duheze Imana icyubahiro. Haleluya. Shimiye ikaze yanyu mwatwiyegereje. Hari abatwakiriye hariya, Imana ibaheze umugisha kandi bafashe kandi nibyo mwabahaye, ariko kandi uko babikoze Imana ibaheze umugisha kandi bagirire neza. Ibyo mwakoze Imana izabibitura. Tuje mu ijambo ry'Imana dusome ibyayishuwe ni igice cya mbere n'umurongo wa 19. Turavuze ngo ni mu byayishuwe Yohana igice cya mbere n'umurongo wa 19. Nuko wandike ibyo ubonye n'ibiriho n'ibiri bikurikireho hanyuma amen. Twongere dusubiremo. Nuko wandike ibyo ubonye n'ibiriho n'ibiri bikurikireho hanyuma amen. Nakunze ko tuganira iri jambo. Ni Yohana wari ku karwa ka Patimo. Umuntu baza bamwita icyo yakoze, uzukora neza bakakwitirira neza wakoze, wakora nabi bakakwitirira nabi wakoze. Bararusha baravuga ngo ni Yohana wo ku karwa ka Patimo. Kandi ku karwa ka Patimo nta kindi cyatumye haja ngo bari ko bamuhora ijambo ry'Imana, bari ko bamuziza ijambo ry'Imana.
icyo nicyo yari ko azira gusa, nta kindi. Kandi ijambo ry'Imana bari ko bamuziza ni amatorero yari arimo, ni amatorero yari amaze kurema ayabera misiyoneri. Haleluya, Hallelujah. ngo barangize birababaza kuko ngo yakoze ku ngoma y'umwami mubi ariwe Domisiye, ngo arangiza amugirira nabi. Niwe wavuze ngo nibamucishe mu ngunguru y'amavuta, ngo bamucishe mu ngunguru y'amavuta ndiyapfa. Nibwo bari ko bica urundi abandi, nibwo abandi bapfuye. Ariko iyo ngo bamucishe mu rufu abandi bapfuye, iwe ararokoka. Ariko ntitweze Imana icubahiro. Haleluya, Hallelujah. ngo arokoke. Baravuga ngo nibamujane ku karwa ka Patimo kugira gusa ngo areke kuvuga ubutumwa muri ariya matorero. Ngo abarico bamuhora bakavuga ngo ni Yohana wo ku karwa ka Patimo, abandi bakavuga ngo ni Yohana mwene Zebedayo. Iyo bavuga ngo ni Yohana mwene Zebedayo, bari basangiye izina ari batatu. Yari arisangiye na mugenzi we Yohana w'umubatiza, yari arisangiye na Yohana Mariko. Haleluya, Amen. haleluya. Hallelujah. Kandi yigeze kwicara mu maguru yamwe y'uwo bari basangiye izina, yigeze kwicara mu maguru yaho Yohana w'umubatiza ngo abigisha gusenga. Niwe wongoreye abigishwa biwe, arababwira ngo nkiri umwigisha wa Yohana, ngo Yohana we yatwigishije gusenga, ngo none namwe nimubwire Yesu abigishe gusenga. Ngo baje imbere ya Yesu, ngo aramubwira ngo Yesu we, Yohana we ngo yigishije abanafunzi biwe gusenga, ngo none natwe twigishe gusenga. Yesu yama yumva atibutse mu kazi kiwe, yama avuga ngo ubwo bansabye gusenga, ngo reka mbaheze isengesho. Haleluya, Hallelujah. rizobafasha bo, ngo nanje rikamfasha. Arababwira ngo nimuzoza muja gusenga, ngo muza muvuga ngo data wa twese uri mu ijuru, izina ryawe ryubahwe, ubwami bwawe buze. Hallelujah. Ngo icyo ushaka kibe mu ijuru. Haleluya, Hallelujah. ariko murumva igituma yavuze ngo ubushake, Yesu yari yaje gukora ubushake bwa Se. Aravuga ngo niba bazasenga ubushake bw'Imana, ngo bizomfasha kuzuza ubushake bwa data. Amen. Mu mitima yabo, nico naje gushira mu mitima yabo, nico naje kwinstore mu mitima yabo, nico naje gushinga mu mitima yabo. Haleluya, Amen. aravuga ngo kandi ubwami bwanje naje kubabwira, tibugira polisi, tibugira umusirikare. Kandi iyo bari ko bibwira ngo aje kubabohora ngo mu butware bw'abaroma, bari bazi ngo bamwe bazoba abasirikare, abandi bari bazi ngo bazoba ministre, abandi bari bazi ngo bazoba ibisonga byiwe. Ariko ntweze Imana icubahiro. Haleluya, ariko arababwira ngo ubwami bwanje ntibugira polisi, ntibugira iki, ntibuza burwanirirwa, ntibuza bugira gute. Haleluya, Hallelujah. arababwira gusanga ubwami bwanje n'ubwami bw'amahoro. Ngo arangize Yesu nawe amwita izina, kandi ngo umunsi Yesu amwita izina, haleluya, Amen. ngo yamwise izina, ngo ni umunsi Yesu yari agiye kwinjira hariya baranenanaga n'abasamariya, ngo aje kwinjira i Samariya, baranga baramubwira ngo ntibamushaka i Samariya, baza banenana ntibahuye. Ngo arangize Yesu arahindukira. Yesu ngo ahindukire Yohana, aramubwira ngo reka dusenge. Yesu aramubwira ngo reka Yohana we, ngo ndabizi kuko muri abana b'inkuba, ngo ico mwobwira Imana, Imana yogikora. Amen. Ndabizi ko muri abana b'inkuba, ico mwobwira Imana, Imana yogikora. Ariko nimureke tugenze makeya, igihe kizashika tugereyo. Duheze Imana icubahiro. Haleluya, Hallelujah. aravuga ngo uri umwana w'inkuba n'abamuheza iryo zina. Yohana nawe ngo aje guheza Yesu izina, niwe wahaye Yesu izina. Aravuga ngo Yesu ni umwana w'umuntu, arongera aravuga ngo Yesu ni umwana w'intama w'Imana. Duheze Imana icubahiro, kuko yaramubonye aramwitegereza. Aravuga ngo Yesu tubabwira, twe twicaranye nawe, dusangira nawe, twegamirana nawe. Igituma yavuze gutyo ngo niwe Yesu yakundaga gushira mu gituza ciwe, kuko ngo yaramukundaga. Yari umwana afunzi ukundwa. Abakundwaga bari batatu, bari bene Zebedayo bombi na Petero. Haleluya, Hallelujah. ngo amare gushika ku karwa ka Patimo, ko turihuta. Ageze ku karwa ka Patimo, ngo habaye ku munsi w'umwami,
iyo bavuga ngo ku munsi w'umwami kandi bari bazi ngo ubwo bamushize hari ntazosubira kuvuga birarangiye. Haleluya, Hallelujah. ariko ngo ku munsi w'umwami, iyo bavuga ngo ku munsi w'umwami ni ku munsi w'ucumweru, mu kinyamurenge tuvuga ngo ni niyinga. Wari umunsi w'iyinga, ngo aje mu mwuka, ngo yumva ijwi rivugana nawe, ngo ryari ijwi riteye ubwoba, ngo ryari rimeze nk'amazi menshi asuma, ngo ryari ko rihinda nk'uku kw'inkuba, ngo ahindukire kurireba. Haleluya, ngo agiye kubona, ngo abona usa n'umwana w'umuntu, ngo amwitegereje, ngo abona umusatsi we urera nka sheregi, cyangwa se ngo nkurubura, cyangwa se ngo nk'ubwoya bw'intama y'umweru. Ngo abari ko abona ariko yarameze, ngo umusatsi we niko wari umeze. Ngo aje kureba amaso yiwe, ngo abona amaso yiwe nibirimo ibijumuriro. Ngo asubire kumwitegereza neza, ngo abona ngo yambaye igishura ngo cy'umweru, hejuru ya cya gishura cy'umweru. Haleluya, ngo yambaye umukufu w'izahabu. Ngo aje kumureba, ngo abona kenyeje kandi umushumi w'izahabu. Amen. Ngo yongere kureba igice cy'epfo cy'amaguru, ngo abona kimeze nk'uku k'umuteke cyangwa se umuringa w'umuteke. Ngo amurebye, ngo amwikubita imbere nk'upfuye, araraba, arahwera, mu yandi magambo ngo ahwerera imbere yiwe. Ngo Yesu amukozaho ukuboko kw'iburyo, ngo aramubwira ngo Yohana we humura, dore ndiho, nari narapfuye ariko ndi muzima. Haleluya, Hallelujah. nanesheje isi, Amen. nahawe ubutwara n'ubushobozi bwose, ndi uwa mbere kandi ndi uw'iherezo, ndi itangiriro kandi ndi imperuka. Ngo amukoreho arahembuka, abona kumubwira aya magambo dusomye. Aramubwira ngo Yohana we, wandike ibyo ubonye n'ibiriho n'ibiri bukurikireho hanyuma. Uko ino sura niyo resume ya kino gitabo cyose cy'ibyahishuwe Yohana. Ariko icyo nashatse kuvuga ngiye kukibabwira. Turavuga gusa igice cya mbere. Kino gitabo kirimo amayerekwa cyangwa se viziyo zirindwi, ariko turavuga viziyo ya mbere gusa. Haleluya, Amen. haleluya, Hallelujah. kandi Imana yagiye kumwiyereka kuko ariyo yari kumwishurirwa, ngo irangize iramwishurirwa, ngo irangize kumwishurirwa ariyo yayishurira Yohana. Haleluya, Hallelujah. imwishurira mu mwuzuro wayo. Umwuzuro w'Imana ni karindwi. Ibintu byose byagiye bikora muri kino gitabo byagiye byemeza karindwi. Haleluya, Amen. haleluya. Hallelujah. Viziyo ya mbere izivuga hejuru yari ya matorero. Icyo yarabonye, yamubwiye ngo wandike ibyo ubonye, ni Yesu yarabonye. Ngo arangiza aramubwira ngo wandike ibihari, nibyo yarasize hariya muri Efeso, ariyo matorero niyo tugiye kuvuga. Yayahaye ibiheta birindwi cyangwa se uburyo burindwi. Nibwo buryo bw'imperuka, nta rindi torero riri inyuma yaho. Iryo tugiye kuvuga, amatorero ko ari arindwi tugiye kuvuga, urisanga muri ibyo. Hirya yayo nta rindi rihari. Yesu yamavuga imperuka yose arayirangiza. Uko irya mbere ritangira nuko irindi riheka, niko imitima y'abakristo imeze. Kandi hirya yuko nta wundi mutima uzohaba, nta kindi gikorwa kizohakorwa. Ibyo tuwaye dukora byose tuzobisanga muri ayo matorero ko ari arindwi, kuko nibihe Imana yatibuye. Iravuga ngo nibyo bihe by'itorero, ngo nico gitorero uzabigenderamo. Kandi ngo aje kumubona, ngo amubona ari hagati y'ibitereko by'amatabaza. Ibyo bitereko by'amatabaza biravuga amatorero. Ngo amubona ari hagati y'amatorero, kandi ngo kuba hagati y'amatorero kwari ukuvuga ngo abe hagati muri twebwe. Kandi kuba hagati muri twebwe hari ikintu yaragendere, hari vision yarafite, ngo kwari ukugira ngo aturinde umujinya w'Imana. Duhese Imana icyubahiro. Haleluya, Hallelujah. Kuva mu isura ya mbere ukageza mu isura ya gatatu, ni ukuvuga ngo byari ko bivuga kuba hagati mu itorero. Haleluya, uva mu isura ya kane ukageza ku isura ya 18 biravuga urubanza ruzakomeza kuba, kandi ngo abanyetorero cyangwa se abakirisitu abizera ngo batazabona. Igice cya 19 ukageza ku gice cya 22 kiravuga uburyo azimana n'abera. Haleluya, Hallelujah. ariko turavuga gusa
iki gice cya mbere tugiye kuvuga ano matorero ko ararindwa. Aravuga ngo sara cyatubwiye amatorero arindwa. Tugiye kuyavuga ukuntu bayahinye n'ukuntu bayagabuye. Hallelujah. Amen. Hallelujah. Hallelujah. Agabuye mu buryo butatu. Gusa. Narindwa ariko agabuye mu buryo butatu. Atatu. Imana ngo yagize iki yashimaho n'iki yagayaho. Abakirisitu benshi Imana iri mu kugira iki bashimaho ikagira n'iki bagayaho. Imitima myinshi Imana iri mu kugira iki ishimaho ikagira n'iki yigayaho. Ayo matorero ni Efeso, ni Perigamo, ni Tuatira. Efeso Imana irababwira ngo icyo nabagaye ngo nuko mwarese urukundo rwanyu rwa mbere. Ariko ngo icyo nabashimyeho ngo ntimuza mwihanganira abanyengeso mbi. Ngo kandi mwanze inyigisho z'abanikolite ngo nanje ndazanga. Ico ngo narakibakundiye kuko ngo mwabaye abagabo mugira amahame yo kwanga izo nyigisho ngo nanje sinzi shaka. Yesu Imana cyubahiro. Hallelujah. Amen. Inyigisho z'abanikolite uyu Nikola muri ba bagabo batowe barindwi babizerwa. Hallelujah. Bari barimo Stefano na Filipo. Nikola yarabarimo. Ariko ngo ageriri avamo. Turi mu kwizera umukristo. Yamara gushika hari akavamo. Yamara kuvamo akagenda. Yamara kugenda agatangira kuzana izindi nyigisho. Yamara kuzana izindi nyigisho akayovya imbaga nyamwisha. Akajana agatembana benshi. Kuko bari bamwizeye agatembana benshi. Nikola ngo abavemo kandi bari bamutoye nk'umugabo w'umwizerwa. Bari bamutoye nk'umugabo wuzuye umwuka w'Imana. Niko bavuze ngo dutora abagabo wuzuye umwuka w'Imana. Ngo dutora abagabo bifura. Hallelujah. Hallelujah. Ngo barangize abivamo. Ngo amare kubivamo atembana benshi. Azana izindi nyigisho. Ariko Efeso ngo irazanga. Efeso ngo izanga. Aramubwira ngo nico nagushimiye. Ariko ngo ico nkubwira inama ngo usubire ku rukundo rwawe rwa mbere. Munishi niwe waririmbye ngo upendo ule wa kwanza, moto ule wa kwanza, vocation ya indi ya mbere, apana y'ubu ngubu y'impararo n'impano, ya indi ya mbere. Yesu Imana cyubahiro. Hallelujah. Hallelujah. Umuhamagaro wa undi wa mbere, moto ule wa kwanza. Pana kutuzanira imigeri ngo ko murayisobekeranya ngo bavuye ngo muzi kubyina. Bagaza bicara n'ingoma ntivuge bagatarama neza neza bugaca. Imana ikururuka ubwiza bw'Imana bukururuka. Ariko turi mu gukubita imigeri gusa tugataha n'imiriho. Hallelujah. Hallelujah. Ya mwari muzi n'amasezerano arimo. Abenshi mwone punguje kubyina. Yaravuze ngo ico gihe ngo bazobyina. Ngo kandi bazobyina bareko bacurika amaboko. Ngo ico gihe nta bwiza bw'Imana buzoba burimo. Ngo bizoba ari ibiharare gusa. Izoba ari uko hari aho bamaze kugera. Ngo nibatangiza batangire ngo babikore. Ngo ico gihe ubwiza bw'Imana ntibuzoba burimo. Asifiwe Yesu. Amen. Tugende kuri Perigamo. Abwira Perigamo ngo warihanganye kandi ngukomeza kwizera. Ngo ariko nkugayeho ikintu kimwe. Ngo ico nakugayeho ngo nuko wemeye inyigisho za Balamu ngo zirinjira. Inyigisho za Balamu nizi. Balamu baramuzanye ngo avume ubwoko bw'Imana. Ngo arangize arananirwa. Ngo arangize kunanirwa aho kuvuma agatanga umugisha. Ngo amare kubona biramunaniye atanga inama. Ubu ngubu icisha amatorero menshi n'amanama. Ntabwo tuzatuja kubaza abantu amanama. Tituri muri politike, tituri muri societe. Tuzatuja kubaza Imana inama. Mose yaravuze ngo nutagendana natwe natwe ntiduhaguruka. Nutajana natwe natwe ntiduhaguruka. Aho kuja kubaza Imana
akagenda agasanga ikigabo cy'ikizayifu ngo kiramugira inama. Cyamara kumugira inama bagira ngo barayapurike, bagira ngo barayikora bikanga. Inama zazikora ba chef de localité na ba chef d'avene na ba ministre n'abandi. Ariko bakristo tuzadukora n'inama n'Imana, tuzadukora n'ikiganiro n'Imana. Imana yatwemerera. Haleluya, haleluya. Amen. Tukabijamo bigakura. Kandi inama y'Imana ni ntoya, izamikubwira gusa bukeye. Ngo bumva inama ya Balamu, ngo Balamu yambabwira ngo bariya abantu buriya bwoko titwo bushobora pi, ariko kugira ngo mubushobore Imana yabo yanga icyaha, mugende muzana abakobwa banyu mubahuze nababo, nibamara guhura bazakora ibyaha, Imana izabimukamo. Ngo barangize nyine barabikora ngo babikore, Imana ibimukamo. Ngizi inama za Satani, ngizi inama z'abagabo bananiwe, ngizi inama z'abagore bananiwe, ngizi inama z'abantu bose bananiwe. Izo nizo bazabazana bakagira ngo batanze inama, naho batanze inama mbi ituma Imana yimuka, ituma ubwiza bw'Imana bugenda. Haleluya, haleluya. Ngo barangize kwitora, ngo abibakorere bakora ibyaha. Imana ntihuye n'icyaha, Imana yanga icyaha. Imana ngo imare kwanga icyaha, Imana yari bitaza. Imana ngo ibitaza bakora ibyo bakora. Aravuga ngo icyo kintu ngo narakigugaye, ngo wananiwe kumugabo, ngo uhagarare kuri icyo kintu. Haleluya, amen. Ariko ngo nari nashimye kwizera kwawe, ngo nari nashimye ubwitonzi bwawe. Haleluya, haleluya. Tugende kuri Tuatira. Tuatira nayo ngo ayigereho, arayibwira ngo wakoze igitangaza. We wemereye Yezebeli, wemerera Yezebeli. Yezebeli atandukanye n'ibi bya Balamu. Balamu yabaza n'icyaha nico bazabakita ngo n'icyaha cy'ubusambanyi, ariko hari ikindi Bibiliya ivuga ikakita ngo ni prostitution. Prostitution bavuga ntabwo ari ubusambanyi ubusanzwe. Ubusambanyi busanzwe ni ubu tuvuze muri Perigamo, ariko ubu tugiye kuvuga muri Tuatira ngo n'ukwimura Imana bakimika ibigirwamana, n'ukwimura Imana bakazana ibindi bimeze nk'Imana. Iyo ukoze ibyo ngibyo Bibiliya ivuga ngo ni prostitution, ni ubusambanyi. Uba waretse umugabo wawe ugakurikira utari uwawe, kuko Kristo ni umugabo w'itorero. Tuba twamuvuyeho tukaja kuri Satani, twaje kuri Satani. Haleluya, haleluya. Imana ikadufata nk'abagize gute? Nuko ngo nico Yezebeli yakoze ko ngo yazanye ibigirwamana, ngo arangize kuzana ibigirwamana, ngo bituma Isiraheli yose igira confusion, ngo irangize kugira confusion kuko ngo yazanye Baali, ngo arangize kuzana Baali. Aravuga ngo Baali ni umugabo kandi bavuga kuko akomeye, ngo mara Isiraheli igira confusion, iravuga ngo nubundi natwe Yahwe ni umugabo. Haleluya, haleluya. Ngo barangize kugira confusion, ngo bose bama batemba bakurikira Baali. Ngo barangize gukurikira Baali, Imana iramubwira ngo kubera kuko wumviye Yezebeli akazana biriya bintu, ukamwumvira akazana biriya bintu, ngo byatumye kugaya. Imana kwiragaya benshi kuko bataye Kristo, bimuye Imana, bimura Kristo bimika ibindi. Imana ntibyishimiye, Imana ntibinezererewe, Imana ngo izifuha. Niko Bibiliya ivuga ngo ni Imana ifuha, ni Imana ijirakara. Kandi uburakari bwayo ntibuza bupfa kuzimya gusa, ntawozimya uburakari bw'Imana gusa. Kuzimya uburakari bw'Imana keretse ukayihungira. Imana yakurakariye neza neza ukayihungira, ariko ivuze ngo reka uhunga Imana, niyo yavuze ngo se wombungira, niyo wombungira. Mwijuru ndiyo, mwisi niho ndi, ikuzimu naho ndahari. Haleluya, haleluya. Mbese wajana igitanda cyawe henga urahunze. Maraki yamavuga ngo se ngo ninde warinda gusumirwa n'Imana, ninde warinda gusumirwa n'amaboko y'Imana? Yarakababwira ngo nibahunge baze basanga Imana, bareke kwishinga uburakari bw'Imana.
nababwiye ngo icyatumye babona Yesu ari hagati y'amatorero kwari ukugira ngo aturinde umujinya w'Imana, kwari ukugira ngo aturinde uburakari bw'Imana, ngo yamaje hagati muri twe, yamaje hagati mu itorero. Iyo tuvuga itorero ntabwo ari iringiri gusa, ko turavuga n'umutima wawe, kuko umutima wawe ni inzu y'umwuka wera, kandi umwuka wera aba muri iyo nzu. Haleluya, haleluya. Ni naho Yesu yavuze ngo Bwana asifiwe. Cyangwa ijambo ry'Imana rivuga Salomo ngo yarangije kubaka, ngo arangize ngo Imana iramubwira ngo se Salomo we, wo nubakira inzuki, ijuru ni intebe nicayeho, isi ni indava ndambirizaho, mwanagize amahirwe mwabonye indava, nitwaturago muzo musasa tujya muri mu gusasa mu mazu yanyu, bamarangiza mukadukandagira. Yamavuga ngo isi ni indava nkandagiyeho, ngo none kurabona kuko wo nubakira inzingana gute. We wagiye muri Yerusalemu ukagura agapariseri, kuko yoza hano Kampala akagura agapariseri, we waguze agapariseri warangiza ngo urubatse. Bwana asifiwe, haleluya. Ariko aramubwira ngo nzoba mu nzu itarubatswe n'amaboko y'umuntu, ngo nzoba mu nzu niyubakiye ubwanje nje nyine abavuza umutima w'umuntu. Amen. Umutima wawe ni urusengero rw'umwuka wera, n'inzu y'umwuka wera. Niyo mpamvu ukwawumva tuvuga gutya, uje ureba umutima wawe, tureba uwa mugenzi wawe, ureba uwawe. Haleluya, haleluya. Aramubwira ngo naye kugaye icyo dutambuke tuje ku yandi matorero abiri. Hari amatorero abiri ngo yarashimye, yashimye Sumurin na Philadelphia. Ngo amara gushima Sumurin, arabibwira ngo Sumurin wakoze neza, ngo warakiranutse, ngo wabaye umugabo, ariko ngo uzakomeze, ngo uzageze kugupfa, ngo naje nzaguha ikamba ngo ritangirika kuri urya munsi. Haleluya, haleluya. Ariko aravuga ngo dore harimwo bamwe bagiye gushirwa mu nzu y'imbohe. Haleluya, haleluya. Ngo bagiye kubabazwa iminsi 10. Iyo bavuga iminsi 10, iminsi 10 niyo yari iyo kugeragezwa, ni iminsi yo kugeragezwa. Nicyo gituma wa munsi Daniyeli yayisabye, aravuga ngo muduheze iminsi 10. Mu Bayahudi yari iminsi yo kugeragezwa, kuko yari yasabye iminsi yo kugeragezwa, bagaragazwaga ku minsi 10, barangiza ku minsi 10 ngo nibwo bavuyemo bokose. Aravuga ngo muduheze ibishimbo n'amazi, abandi mugende mu bagaburira amafiriti n'ibindi n'inyama n'ibiki byose, ngo mubaheze, ngo bagaruke ya minsi 10 ishize, ngo baje kubapima, ngo babakubite ku biro, ngo basanga abana babarengeje ibiro, ngo kuko bari ko barya ibirimo Yesu. Haleluya, haleluya. Nawe yamabwira ngo hari iminsi 10 mugiye kubabazwa, dore bamwe bo muri mwebwe bagiye gushirwa mu nzu y'imbohe. Haleluya, haleluya. Ariko babwira ijambo ryo kwihangana, arababwira ngo muzihangane muzageze kugufa, ngo nanje nzabaha ikamba ry'ubugingo. Amen. Duheze Imana icyubahiro. Haleluya, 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 haleluya. Nanje nzabaha ikamba ry'ubugingo. Aravuga gusa ngo nabonye warababaye, ngo kandi mbona warakomeretse, ngo kandi cyagukomerekeje, ngo abagututse, ngo nabaza biyita intumwa, nabaza biyita abayuda, nabaza biyita abayumbe, nabaza bayita abanyamasengesho, abo ngo nibo bagututse, ngo ariko nabo mu sinagogi ya Satani. Nubwo bavuga ngo n'abanyamasengesho, abo ntibasenga mu kuri, nabo mu sinagogi ya Satani. Abo ngo nibo bagututse, ngo mbona birakubabaje, ariko aramubwira ngo wihangane uzageze kugufa. Yari kwabwira umutima, aravuga ngo turacafite byinshi bitugerageza, turacafite byinshi duhura nabyo, ariko tugomba kwihangana. Yakobo yamavuga ngo wahirwa uyihanganira ibimugerageza, ngo kuko namara kwemererwa. Duheze Imana icyubahiro. Haleluya, asifiwe Yesu. Amen. Asifiwe Yesu. Haleluya. Hahirwa uyihanganira ibimugerageza. Yesu yaduhaye kwihangana kuko nawe yihangana, ndetse we yihanganiye n'isoni zo ku musaraba. Ngo ntiyazitaho pe, ntiyita ku kwambara ubusa, ntiyita kuhemurwa cyangwa se gushinyagurwa, ngo kubwo ibyishimo byari bimushizwe imbere. Asifiwe Yesu. Haleluya, haleluya, amen, haleluya, haleluya. Tugende kuri Philadelphia. Philadelphia ngo aje kuyibwira, yamabwira ngo nzi imirimo yawe, nzi umuhate wawe, Kwihangana kwawe, nzi kwihangana kwawe, ariko dore ni jewe
shize umuryango ukinguye imbere yawe. Yego. Kandi nije ugiye guhamagara bareba ari amasinagogi y'abayuda, ngo nije ugiye kubahamagara ngo baze, ngo kandi nibamara gushika ngo bazoreba urukundo ngukunda. Nije ugiye kubahamagara ngo nibamara gushika ngo bazoza baje kureba, bazoza baje kwitegereza, ngo nibarangiza ngo naje icyo ngiye gukora, ngo ngiye kubereka urukundo ngukunda. Ngo nije ukinguye, niho yavuze ngo iyo nkinguye ntawuzi ukinga, ngo kandi iyo nkinze ntawuzi ukingura. Dewese Imana icyubahiro. Hallelujah. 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 Uko bishatse kuvuga kuko hari imitima Imana izigamye, hari niyo yazibukiriye. Iyo yazibukiriye habe niyo wogira gute, ariko iyo ikizigamye habe niyo wozamuka, habe niyo wokora gute, habe niyo wogira gute. Ni wa munsi yimanye umutima wa Yobu, Satani ntabwo yigeza awubona. Imana yari yawukinze, yaramubwiye ngo nguhaye ibintu byose, ngo ariko nkwimye umutima wiwe. Ikinga umutima wiwe, ngirangiza gukinga umutima wiwe, Satani arawubura. Nubu hari imitima myinshi Imana ikifashe, Imana igifite. Satani nubwo yozamuka, nubwo yokwishira hejuru, nubwo yogira gute, nubwo twoba bahindura, nubwo kuri abavuza systeme zo hinduka, ariko hari imitima Imana ifite. Yesu n'umwana. Aravuga ya magambo ati, aravuga ya magambo ati, zimirimo yawe, Zimirimo yawe. Zimirimo yawe. zimirimo yawe, Yawe. Zimirimo yawe. Zimirimo yawe. ukinze ndiha girukura anduke andi. Urumvise Imana ikinze ntawuzi ukingura, iyo ikinguye ntawuzi ukinga. Imana ikuzibukiriye nta kitaza kikugeraho, ariko iyo igufashe ntaco kugeraho. Yaravuze ngo mfite mu kuboko kwanje ntawo bakuraho, ariko abona kuyemo. Hallelujah. Dewese Imana icyubahiro. Amen. Hallelujah. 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 Oh. Yesu mwami. Iyo ni Philadelphia. Hari imitima imeze nka Philadelphia. Iragiye Imana irakinguye ngo bose baze barebe. Niyo twebwe turi mu gutinya ngo yaye, niko tuyumbe nyine tutakomeye. Niyo akamatinya ngo yaye ngo runaka. Murekaza arebe narangiza Imana imwereka urukundo igukunda. Urukundo igukunda izamukiza. Azareba imirimo yawe. Mugira abera gusa. Abera se Imana yabakeneye. Imana irashaka abanyu. Imana irashaka abatakaye ngo bose bagaruke. Kandi iyo baje nibwo baza bashika hano ngo barebe. Imana ikerekana urukundo idukunda, yerekana urukundo idukunda, ngo bigatuma bahindukira, ngo bigatuma bareka ingeso zabo ngo bakaza. Amen. Hallelujah. Hallelujah. Kwa nishabwiye Philadelphia, nishabwiye umutima igifite, irabubwira ngo natanze mission, je muri mission gusa, ureke gutinya mission. Namwe mukamutinya, nugomba kumutinya, uzoguma ube hasi yiwe, uzoguma umutinye. Yesu yaravuze ngo ubarimo araruturi mubisi, ariko twarangize tukabona uri mubisi ari ukomeye. Boga Kabisa. boga. Imana ntikunda umunyabwoba, Imana ntikunda umunyabwoba, kuko ntigira ubwoba. Tiyo guhamagara muri mission yayo ngo nurangiza ugira ubwoba, ngo numara uvuge ngo urashaka gukorera Imana. Imana ikunda bihara bahaza amagara yabo. Twababwiye ba Yohana bariko bacishwa mu ngungura, bahaza amagara yabo baje kukago ka Patmos, ntaco ngo bariko batinya, ngo kuko bariko bareba ubwiza buri imbere. Yesu Imana cyo. Hallelujah. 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 Bariko bareba ubwiza
buri imbere. Kandi ubwo bwiza ngo yarabuberetse, ngo yaravuze ngo sinogenda ntabuberetse, sinogenda ntaberetse ubwiza. Ngo bazamura ku musozi ari batatu, ngo ashika ahindurirwa imbere yabo ngo bamureba, ngo cyagiye bariko bamureba ngo babona ari kumwe nande, ngo ari kumwe na Mose, ari kumwe na Eliya, ngo bari mu bwiza bukomeye. Ngo nani Petero ngo ntiyasubiye kwibuka, ngo yamavuga ngo warase tukigumira hano, ngo tukubaka amahema kandi ngo tukubaka iryawe n'iryaba bagabo bombi. Iwe ntiyama yibagirwa. Iyo umuntu yabonye Imana aza yibagirwa, ntazasubira kwivuga, ntazakwerekana icyubahiro cye, ntazasubira kuzamuka. Haleluya, haleluya. Umuswahili yamaririmba ngo potea Mungu aonekane. Iyo umuntu abonye Imana ntazasubira kubona icyubahiro cyiwe, ntazasubira kubona ngo avuge ngo ni jewe, ngo ni jewe. Oya, azaya maca bugufi. Petero yama yibagirwa yamaca bugufi, kandi hari umuntu atiyibagiwe yaje abwira Yesu Kristo ngo twebwe twasize ibyacu, kuko ntiyari yibagirwa. Ariko umunsi yamubonye ari mu bwiza ntiyigeze amenya ko ari byo yasize. Ahubwo umuntu ariko ngo azoguma nyagirwe, azoguma. Kandi uwo musozi wagiraga imbeho itagira izindi imbeho, ni umusozi wa haleluya, haleluya, haleluya. Nuriya musozi wa Hermon wagazugwaho ibintu by'urubura ngo byamara bigatemba, ngo bigahembura imyaka. Haleluya, ngo byamara guhembura imyaka habaga imbeho. Yamavuga ngo bagume mu mbeho, ngo ariko bubakire Yesu ihema, ngo bubakire nani Mose na Eli, ngo babubakire Yesu. Ngo arangiza arabati igituma mberetse no bwiza, aravuga ngo ntimukabivuge bageze ku musozi bamaze guhinduka kandi agarutse. Aravuga ngo ntimukabivuge ngo bifite igihe cyaje, ntimukabivuge bifite igihe cyaje, ngo bizavugirwa. Yariko abana kuko nibabivuga batuma abayahudi bahubuka, ngo bakaja kumwica isaha itaragera. Kuko iyo bica Yesu isaha itaragera, urupfu rwa Yesu ntibagwaragiza agaciro. Nico gituma yababwiye ngo muza musenga ngo ubushake bw'Imana bube. Yariko avuga ngo muza musenga isaha y'Imana ishike, nzokorere ku isaha y'Imana, nzofire ku isaha y'Imana, kugira ngo urupfu rwanje rugira agaciro. Ariko bonica isaha y'Imana itaragera, urupfu rw'Imana ntigogira agaciro. Iyo dukoze ibintu igihe kitaragera nta gaciro bizabigira, ahubwo tuba tubitesha agaciro. Ariko tubikoreye mu mwanya wabyo bizabigira agaciro. Amen. Duheze Imana icubahiro. Haleluya, Haleluya, haleluya. Yesu atukuzwe Yesu. haleluya. Bizabigira agaciro. Ngo arangize ngo impamvu yatumye abereka ubwo bwiza zari zigera kuri zitatu. Aravuga ngo gituma ngiye kubereka ubwiza, ngo bazohura n'ibikomeye. Ngo igihe bazohura n'ibikomeye, ngo bazotekereza ubwiza babonye, ngo ntibabuhemukire, ngo ntibahemuke, ngo bitume badahemuka. Yesu yarazi ko bagiye kumukurikira, kuko yarabwiye ngo hasigaye igihe gitoya, ngo mwamara mukambona. Niyo musi akababwira ngo ngiye kugenda, namwe nyuma yanje muzankurikira. Haleluya, Haleluya. Icyo nico cyambere. Ikigira kabiri, Bwana asifiwe. Haleluya. Ngo yari kwazibabwirira kugira ngo akomeze inyigisho yababwiriye ari Filipi Karisari. Ni wa munsi yababwiye ngo ageze kuri Filipi Kaisari, ngo arababwira ngo ese muzamunitane. Haleluya. Amen. Aba bantu bose babona tujana bazabanitane. Bamava ngo bazakwita Eliya, abandi bakakwita Yohana, abandi bakakwita Yeremiya, abandi bakakwita bamwe mu bahanuzi. Ngo arangiza arababwira ngo ese mwebweho natoranije nkajana namwe muzamunitane. Ngo arangize Petero ngo yagiraga amanyama, yamavuga ngo uri Kristo umwana w'Imana. Amen. Ngo arangiza aramubwira ngo si nyama n'amaraso biguhishuriye, ngo ahubwo n'umwuka w'Imana ubiguhishuriye. Ngo kandi ukuvuze hejuru y'iryo jambo uvuze, ngo niho nzubaka itorero, ngo kandi imiryango y'ikuzimu ntizarishikira. Aho yavugiye gutyo niyo mu ndiri y'ibigirwamana byose, niho mu ndiri y'imbaraga zose z'ibigirwamana. Zabigirwamana byose basenze muri Isiraheli nazigeze amana z'abanyamahanga, ngo naho niho ziba, ni muri mize yazo. Naho niho yababwiriye gutyo, ngo arangiza arababwira ngo imiryango y'ikuzimu, iyi miryango y'ikuzimu ntizarishikira. Ababwiye asiranse y'itorero ryayo, ngo kuko aririnze ku manywa na nijoro, ngo ntazahunikira ku bwaryo, kandi ngo azaryeze uko bwije nuko bukeye. Duheze Imana icubahiro. Amen. Haleluya. Haleluya. Dutambuke, masaha yacu karagenda.
tuje ku yandi matorero abiri gira turangiza. Ngo Imana yarayagaye kandi ngo yagaye yivuyeho, yarayagaye akarara n'ubu hari imitima Imana yagaye yayanga pi ebariya kwe habe niyo mwoyizana mugatarama mukagira ukwezi mukagira umwaka. Kera Imana yarahebye, Imana yarakubye yarakarabye gusa tugume tubashakeho umusaruro gusa, ariko kandi ni ukubicira ubusa kuko ntibazohembega ibyo baba bakora. Mbabwije ukuri, tuzatuvugisha ukuri. Jewe ndi missionnaire n'ubundi sinashaka ko bambeza ubupasiteri kuko pasiteri sinovuga, ariko nza mvugisha ukuri. Ntimuruzi uko abakristo benshi tubatunze baza batanga ibizabapfira ubusa, ibizasa n'ibyatawe mu nyanja. Murambaza ngo ese gute, ngo se umuntu yotanga ngo Imana ntimuheze umugisha? Na Kayini yaratanze papa, bijya bazavuga ngo yatanze ibiboze, nukubesha nawe yagaze amagenda mu mwimbu wiwe yasaruye akaja gutanga. Gusa Imana ikizireba ngo izirebe umutima. Imana ngo irebe umutima wa Kayini irawugaya, ngo igaya ni sadaka yiwe. Ngo irebe umutima wa Abeli irawushima, ngo ishima ni sadaka yiwe. Imana iyo turambuye gutya gusa kizireba kijya wapfunyitse, izireba mu mutima. Haleluya. Ni Sarudi ngo yari ko yibwira ngo irahari, irakomeye, ngo yareba materiyerema ngo ikabona irakomeye, ikabona ifite abakristo benshi, ikabona ifite ibikoresho, ikamivuga ngo nitwe ba mbere muri Kampala, nitwe ba mbere muri Nakivale, nitwe ba mbere Mbarara, nitwe ba mbere. Hari abatwigejeje hose buriya bwose ntibuzotwigezaho n'imyaka 5 bazaba bataratwigezaho, ngo bakamba bagendera iyo fieri ngo barahari. Imana ngo ibarebe ngo ko muribwira ngo murahari ntimuhari, ngo nyamara ko muribwira ngo murahari ngo muri intumbi murapfuye, ntimurihubi murapfuye. Ngo irangize kubabwira gutyo, muri intumbi murapfuye. Haleluya, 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 amen. Irangize ibabwira inama, irababwira ngo musigaje bakeya, ngo nabo ko baragira ngo bapfe, ariko ngo nimubaramire ngo kugira ngo badapfa, nimubaramire kugira ngo badapfa. Musigaranye bakeya, nimubaramire kugira ngo nabo badapfa. Kandi arasubira aravuga Bwana asifiwe. Haleluya, haleluya. Bahindukire bagaruke, ngo nibagaruka Imana irabagarura. Ni wa munsi yabwiye Hezekiya, iramubwira ngo se Hezekiya we, ngo se kurabona ari amagufwa, ngo hanurira aya magufwa. Aravuga ngo sinobishobora, ni wewe wobishobora mwami, ni wewe wobikora mwami. Ngo aramutegeka gusanga wewe hanura, ngo hanure, ngo umwuka uramanuka, umwuka ngo umanuke, ngo usanga ya magufwa yari imirambararo y'Abayisiraheli, bari barapfuye, bari bararangiye, bari gwararangiye. Ariko Imana ishaka ko bongera kubaho, ngo ishaka ko bongera kubaho, irongera kandi uha umwuka wayo. Umwuka nguze urasubira urema, kuko nubundi twaremwe n'umwuka, turiho kubw'umwuka twaremwe n'umwuka. Umwuka ni wuzurema, n'ubu ngubu abo bapfuye umwuka yabatibukamo yo kongera kandi akabarema. Haleluya, Haleluya. Kuko Isiraheli yararangije ngo ibaho, amagufwa ngo araterana arahura, inyama ziyajaho, imitsi yajaho, baba abantu batangira kugenda. Ariko Isiraheli yari yararangiye. Abwira Sarudi ngo nimwihangana, haleluya, mukaramira biriya bisigaye, n'ibindi bizazuka bibeho, n'ibindi bizazuka bibeho. Ko nuko babwira ngo nimukomeza kwicecekera birakomeza bipfe, ariko nimuhaguruka murabikiza birabaho. Nta kinanira Imana, nta kinanira Imana. Gusa Imana izishaka ngo tuze, kandi uko byose irabizi, ariko igashaka ngo tuze tuvuge. Tutaravuga izi twihorera. Harabona haye ugo rugero, ndababwira ngo inka, mwese mwatunze inka murazizi. Iyi nyana ije konka, inka iziheza amata. Kujya ya mata tuzadukama, inka ntibikeneye kuyaduheza,
izi yaduheza kubw'inyana yayo. Hallelujah. Hallelujah. Kurya izi yaduheza kubw'inyana yayo, ariko kuri twebwe tiyoruye yaduheza pi. Ariko iyi inyana itaje inkiziruye ikavunza. Iyo mukuye inyana mukanayijana ntize konka, inyana izivunza. Niko Imana imeze. Iyo tutatuza muri Kristo Yesu, ibyacu biza bivunza ku Mana. Ariko iyo tuje muri Kristo Yesu, byose Imana izibiduheza. Uzorebe habe n'inka yangaga abantu bazi kubembereza, wagaza ugenda ukikinga ku nyana, yagira ngo itere yabona n'inyana yayo ikagarura umugeri. Kandi yabona inyana yayo irahavuye, yagaze gukubita bamwe amavi kayavuna, abandi mirundi kayavuna ikagukuraho. Hallelujah. Hallelujah. Imana niko imeze ziturakarira, yaturakarira yagira ngo itere ikabona umwana wayo arahari, yabona umwana wayo arahari ikavumera ikicecekera. Duheze Imana icyubahiro. Yes. Hallelujah. Hallelujah. Nicyo gituma gutunga Yesu Kristo bifite akamaro. Imana kurya ni nyaburakari, kamere yayo ni ukurakara, kandi gasikagira kamere y'urukundo. Iyi Imana yarakaye nababwiye ngo ntawo yigarura, ariko izigira gutya yagira ngo ikubite ikabona Yesu Kristo, yabona Yesu Kristo Igahina ikamireka. nuko. Yes. Asifiwe Yesu. Hallelujah. Hallelujah. Amen. Hallelujah. Hallelujah. Niyo mpamvu yagaye Saruti, kandi Saruti yariko yibwira ngo irahari. Nubu hari abakristo benshi baribwira ngo barahari, abayumbe benshi bakibwira ngo barahari, barapfuye kera. Abakozi benshi bakibwira ngo barahari, barapfuye kera. Gusa nyine idini, ariko Nikodemu yararihunze. Hunga idini rizaryica. Nikodemu ngo yararihunze, ngo yama yirukanka nijoro, ngo asanga Yesu, ngo ashikara mubwira ngo ngire nte kugira ngo nanje ndonko bwami bw'Imana. Amagambo wavuze amagambo atanga, kandi yari umunyamategeko, yari n'umuhanga, yari yanabyigiye ngo yumva Yesu ibyo yavuga nawe nibyo ubuhanga, ngo aravuga ngo uje wavuze nibyo ubuhanga, kuko Yesu yari kwavuga ibyo ubwami bw'Imana. Aramubwira ngo se ngire gute kugira ngo nijire mu bwami bw'Imana. Yesu aramubwira ngo wishire mu bwami bw'Imana nuko ubyagwa ubwa kabiri. Duheze Imana icyubahiro. Hallelujah. Hallelujah. Nimuhunge ibintu by'amadini, dusange Yesu. Yesu ntagira idini, tiyaje ari umunyedini. Nicyo gituma abanyedini bamubangamiye, tiyaje ari umunyedini. Nicyo gituma inama yo kumwica yatangije abatambyi, yari yababangamiye. Nubundi ukungu twovuga ubutumwa bubangamiye abatambyi kubw'umusoro w'ikanisa, ibintu byo komera. Ariko ntabwo tuba ku misoro y'ikanisa. Imisoro dushaka ni imitima yayo, imisoro dushaka ni imitima yayo, nta kindi dushaka. Turashaka ngo tuzobaruburukana. Nitubaburukana niyo dufite ubutunzi butazashira, niyo dufite ubutunzi bw'intamenwa, niyo dufite ubutunzi bw'igihe cyose, kandi niyo dufite icubahiro cy'ibihe byose. Nuko tuzogira abatuje inyuma tukabashorera, tukavuga ngo ngaba mwana wa munsi Kristo ngo yarabashoreye, aravuga ngo ngaba bo wampaye, ngo nta numwe warimbutse, ngukuye wa mwana wo kurimbuka nanje sinje byamuvuyeho byamuturutseho. Uko niko tuzoza tuvuga, uko abapasiteri niko baza bavuga, bashika imbere y'Imana bavuga ngo ngaba abo waduhaye, barya barimbutse bari abana bakurimbuka, nta kundi tutari kugira. Twaravuze nta kundi tutari kugira, bari abana bo kurimbuka. Hallelujah. Hallelujah. Nababwiye ngo kurimbuka habe niwe ugira gute, takwiye Yesu atamugize. Yesu arasharamubwira ngo ungambanira, turahuriza kumbe, ariko akamayanga gusaka kumakinangira. Uko imitima yo kwinangira nta kundi twoyigira, nta kundi twoyigira pi. Ngo iziba nkiyabaye nk'ibifu, mu gitabo cy'imigani bavuze ngo igifu habe niyo gihura mu isekuru Zakinoga. ticonoga. Asifiwe. Hallelujah. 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 Ariko byavuyemo kwibwira ngo barahari bataza aho bahagaze. Mbere yo kumenya kuko uhari, uzubanza uje ku munzani
uje kwipima, nurangiza wipime umenye neza ko uhari, umenye neza ko uhagaze neza. Yobu ngo baramubwiye bavuga amagambo menshi, n'inshuti ziwe ngo ziravuga, aravuga ngo ibi byose nokomeza kuja impaka nabo sinobimenya noruanga teshuka, ngo reka mbanze nje kwipima ngo ndebe neza ko intambwe zanje zikiya zigenda neza. Ngo ashika aripima, ngo yipime, ngo asanga ziracari ko zigenda neza. Nihe tuzatwipimira ku ijambo ryawe. Ijambo ryawe niryo rizatubwira urugero turimo, niryo rizatubwira aho tugeze. Amen. Duhese Imana icyubahiro. Haleluya. Ariko abandi bose bizamura ngo bageze iri atipima ku ijambo ry'Imana, kurya ntaha aba yageze, ni wa murindi wa rusake. Ntaha aba yageze n'ukuri, ni wa murindi wa rusake, ngo ntaha iziruhije. Izitimbiza ukagira ngo iragiye, ntaha iziruhije. Ariko kugenda neza ngo tuzatwipima, twipime ngo ijambo ry'Imana ngo rikatubwira urugero turimo, ngo rikatubwira aho tugeze. Asifiwe Yesu. Amen. Tuvuge torero rya nyuma gira turangize. Ni Laodikiya. Laodikiya ngo ntiyari konje, ntiyari ishushe. Ntiyari konje, ntiyari ishushe. Ngo kari akazuyaza. Imana ngo iravuga ngo yaba warumeshe rumwe, papa yaba warumeshe rumwe, mama yaba warumeshe rumwe, kijana yaba warumeshe rumwe, ngo ugakonja cyangwa ugashuha. Laodikiya. Uko ntimukagire ngo abagoye itorero ngo nibari abari hanze, kugira ngo niba abasinzi bo hanze bo mu kabare. Oya, abagoye itorero n'abaririmo, tibakonje tibashushe. Ariko Imana yamivuga ngo nzobaruka. Kandi uzi icyo umuntu yaruse, mwega ntimubaho malariya ibanishe. Nkari atubaha aba malariya nishe. Iyo bagwaye ikintu karwara malariya wamaruka kirukira, kuvuga ngo uzogisubireho biza bigutwara igihe kirekire. Biza bigutwara igihe kirekire kugira ngo uzogisubiraho neza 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 ubone gisubiyeho. Umugore azakizana cyangwa gukubita impumuro ukamuhindukira. Umugore akaratsi wowe wabaye gute? Ihangane ga nta bundi buryo. Yesu Imana yambivuga ngo nzabaruka. Kandi kurukwa n'Imana nigita ntizongera kugusubiraho, tizongera kukureba, tizongera kuguhorahoza, tizongera kukugira gute, izobikuzibukiriye izabikuretse. Usibye gusimbwa ngo nizisubira kubirutse, n'umunyabyaha ngo niwe uzusubira kucaha. Niyo Petero yamugereranyije n'imbwa ngo yisubiye kubirutse, kuko umunyabyaha azasubira kucaha. Twakuwe kubyaha, iyo dusubiye kubyaha ngo tuba tumeze nk'imbwa. Habe na wa munsi Yesu ahagaze ngo bariko bamushinyagura, yaravuze ngo ngoswe n'imbwa. Imbwa ariko avuga ngo n'abayahudi ngo batangiye kwemera, ngo bakongera kandi ngo bagasubirayo, ngo nibo bari babi abagereranya n'imbwa. Aravuga ngo abangose n'imbwa. Haleluya. Hallelujah. Ngo arangize naryo ngo ryari rifite ibintu byari rihagarariyeho. Byari ibintu bigera kuri bitatu. Ngo bari bafite uruganda ngo rusohora amahuzo. Icyo ngo nicyo kintu bari bafite ngo kikabahesha ubutunzi. Ngo bari bafite amabanki, washakaga kuguza wese yajaga kuguza amafaranga ngo bakibona kuko ari abatunzi, ari abakungu, ngo bafite amafaranga menshi. Ikindi cya gatatu, haleluya, ngo bari bafite ivuriro rivura amaso. Nibo batangaga marinete ngo bakavura amaso agakira. Ngo icyo kintu cyamba kibazamura bamabishira hejuru, ngo baravuga ngo nitwe ba mbere, twe dufite uruganda rusohora amahuzo. Tugasa tukagira kandi ibitaro bivura amaso. Tugasa tukagira amabanki angana uke, nta bantu bafite amabanki, nta bantu bafite amakonte ari nkaya dufite. Haleluya. Warangiza Imana irabitegereza, Imana ngo irangiza kubitegereza, irabareba yamibwira Yohana ngo Yohana we, narakubwiye ngo ugende wandikire
abamarayika barinze ari amatorero. Abamarayika barinze ari amatorero ntimugire ngo n'abamarayika bariya nyine bamarayika ba Mikayeli na ba Gaburiyeli nabande. Haleluya! N'abakuru b'amatorero ni ba Polikaripe. Mana yabahaye icubahiro bagira nk'abamarayika bagira inyenyeri. Ngo n'inyenyeri bagira abamarayika. Iyo barinze kurya baba bari abamarayika. Ariko kandi iyo barinze nabi ntibaba bakibaye abamarayika, baba babaye abadayimoni. Haleluya! Ariko iyo barinze neza Imana yabahaye icubahiro bavuga ngo bameze nk'inyenyeri. Aravuga kandi ngo n'abamarayika. Niko yambwira ngo ugende wandikire marayika w'iri torero. Nta bandi bari bayarinze mbabwiye. Ni ba Polikaripe. Bari abantu. Haleluya! Ngo nakubwiye ngo ugenda ubwira uriya marayika ngo mubwire ngo agenda abwire riya torero ngo nirikene riheka n'abatindi gorivu. Yakuje. N'abatindi gorivu. Ngo ko baravuga ngo bafite imyenda ngo barambaye n'inyambara busa. Ngo ko baravuga ngo bafite umuti ngo basiga ku maso ngo bakabona ngo ahubwo n'impumyi birindi. Inama yatanze aravuga ngo inama mbagira ngo mugende mungureho umuti watunganyirijwe mu ruganda ngo mubashe gusiga ku maso yanyu kugira ngo mubashe kubona. Umuti watunganyirijwe mu ruganda na amaraso ya Yesu Kristo. Wa munsi bariko bamukubita bakamuhindura inyama nibwo ngo bariko batunganya amaraso yo kugira ngo agire agaciro ko koza no kweza no gutungana. Amen. Niwezi Imana icu. Hallelujah. Asifiwe. Hallelujah. Abagira iyo nama mugende mungureho umuti musige ku maso mubone kubona muri impumyi. Mugende mungureho imyenda mwambare muhishe ubwambure bwanyu. Haleluya. Hallelujah. Haleluya. Hallelujah. Mugende mungureho izahabu yatunganyirije mu ruganda mubone kuvuga ngo muri abatunzi. Ariko mudafite Yesu Kristo nta butunzi. Abafite Yesu Kristo nibo batunzi ngo baratungane kuko nta rubanza bafite nibo batunzi. Siko muza muririmba mu gifurero ngo abari na Yesu bari bagare n'ubugare bwabo utagasira. Ndiye ko babwira ngo mudafite Yesu ibyo mufite byose nibigenda babwiye ni imfabusha. Bijya byose ni imfabusha. Ngo nibyo bizosha nibijya muza mwumva bavuga ngo imirimo ya benshi ngo izosha. Mwarangiza mukagira ngo niyihe nibyo wakoze udakiranuka byose niba bikubita ku muriro kuko ngo niwe uzotunganya ibyo ngibyo ngo bizomara bishe. Ariko wakoze bitunganye ngo bizokoka. Hallelujah. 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 Bizokoka. Turarangije. Nashatse kubabwira inama yahaye aya makanisa yose. Ajya ya mbere yako agira icabagayaho n'icabashimaho. Yari ko babwira ngo nibagende recommandation yabahaye. Yari ko babwira ngo nimugende mwihane. Mugende mwirege. Mugende mutunganye. Mugende mwirege. Mugende mutunganye. Umukristo ntazagira ihame. Urumvise? Umukristo ntagira ihame. Iyo Yesu aje kugira ihame ntaba yarasize ubwiza mu ijuru ngo amanuke. Ariko yemeye kwicisha bugufi areka amahame yiwe asiga ubwiza aramanuka. Simwe muza muririmba ngo aramanuka. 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 Kujya no kukubwira ngo nawe umanuke. Umanuke. Ngo ushaka kuba mukuru. Hallelujah. Hallelujah. Ngo umukozi w'abandi. Niwe Yesu yavuze ngo sinaje gukorerwa ahubwo naje gukora. Amen. Asifiwe Yesu. Yego. Hallelujah. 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 Ni wa munsi yabahaye sinye yo kwicisha bugufi. Ngo araza atangira kuboza ibirenge. Ngo aricaraza na base ngo atangira kuboza ibirenge. Ngo agere kuri Petero tinti wonoza ahubwo nije wokoza. Harimo woni ntakoza ntaho duhurbe na. Nzi ico mpaye nkora.
Hallelujah. Yarisinye kugira ngo yicishe bugufi. Yes. Abereke ko ari wicisha bugufi. Umuntu wese azayicisha bugufi. Umuntu wese akicisha bugufi. Turarangije. Niyo nari mvuze ngo iyo ni recommandation yatanze. Ariko recommandation yatanze kuri biriya yagaye arabagaya arababwira ngo nani ndayibabwiye. Yatanze recommandation ivuga ngo nibagende bagura umwenda. Abandi yarababwiye ngo nibagende baramira ibisigaye ngo nibindi navyo ngo birongera kandi bibeho. Hallelujah. Hallelujah. Nabahaye uriya mugani cyangwa se ririya jambo yabwiye Ezekiel amubwira ngo nahanure ahanura ku mwuka. Umwuka yamanutse. Byose ngo birongera kandi bikaremeka. Byose kandi ngo bikongera bikabaho kuko ni wuzurema ibintu. Ngo bikongera kandi bikagira ishusho. Kujya umwuka ni uzutanga ishusho. Nubundi yutuvuyemo umuntu ndazagira ishusho. Nicege muzo mufata igitaka mukagisubiza mu kindi. Hallelujah. Hallelujah. Yagifite umwuka abagifite akamaro muzabona ko afite akamaro. Ariko iyo umwuka umuvuyemo nicege muzo mufata igitaka mukagisubiza mu kindi. Iyo umwuka utuvuyeho nta shusho. Ariko iyo umwuka tugarutsemo zatugira ishusho. Iyo umwuka yatuvuyemo zatuboneka turi nk'intumbi imbere y'Imana. Ariko umwuka yatugarukamo tukongera tukaba bazima. Turarangije. Ariko hari akantu tugiye gukora ntabwo tuvuga. Asifiwe Yesu. Hallelujah. Ntabwo tuvuga. Ariko ndababwira Elisa yageze ahantu baramubwira ngo hano isoko irarura. Isoko irarura. Abari mu kuvoma ayo mazi bari mu gusuka inda. Inka zanywa aya mazi zikaramburura. None ico kintu kiratugoye. Elisa aravuga ati mugende muzana umunyu. Ngo arangize gusatoba umunyu. Ngo arangize gutoba umunyu. Ngo awusuka muri ya soko. Ngo arangize kusuka muri ya soko. Ngo ntibyongeye kuramburura. Ngo ntibyongeye kandi inda kuvamo. Abagore baramaze barabyara. Inka zirabyara barakama. Ngo ntibari bagikama. Inka yagazigira ukwezi yanywa y'amazi karamburura. Umugore yatwara inda yanywa y'amazi indi kavamo. Ngo bibaburira uburyo babona nta mwandu bagifite. Babona nta ruhongore rugihari ngo birababaza. Ariko ngo Elisa ngo ashike abaremera uruhongore arongera kandi abaremera abana atobza umuntu. Nta kindi dukora gusa haguruka sha ni munsi ngaje kuri sente tugiye kubyinira ijambo twavuze n'umuntu taco tuvuze ariko aho ushika zose bikemuke birangire. Hallelujah. Zose bishiri ibicu zose biriko byirereka zose bishiri ibicu zose birangire zose hakiko kutuvuze. Uyu mwuzukuru wanje si umudimu. Ndabesha apotre. Uyu mwuzukuru wanje si umudimu. Twabasanze ahantu Imana yatubwira ngo ntiyakwiriye. Ngo turangiza turabyina turavuga ngo turahabakuye nibagende baje ahandi abashaka kusha. Turabimu Imana yatubwira ngo ntiyakwiriye ntiyabakwiriye. Yo hallelujah. Nga nimuze uko tugiye turamatuzinga gusakanya gatoya. Zose byamaze Thank you.
Hallelujah! Hey! Hey!